Suka amen faati ɗon no maake Mamad Tano Diallo. Ko élève jo, ko paykun markun duuɓi 15. Hari mo waɗde deuxième année, parce que ko à retard men naadi mo ka école. Hari ko Alqur'aana on woni e janngude. Dans les bandes de 15 heures, 16 heures, o ari ka suudu, o branche téléphone makko on, o yalti. Ko o yaltunoo ɗon waɗi 2 heures de temps après, ɓe woɓɓe goo aroyi ɓaawto ɗum, inni wo ɓe ɗaɓɓitude famille makko. Min ni ko mi woni famille makko on. Ɓe inni awa soori ɓen felli mo dow ga. Hella wani ndara dow ga ka ɓe nata ɗon ka weendu. Mi yehi ton, men tawi effectivement paykun kun maayi, ɓe naadi mo ka dispensaire un ɗon. Bon, men yiidi e wonɓe golle ton ɓen, menen e maɓɓe, men yewti, men faamondiri, ɓe jonnitimmi paykun kun, mi addori kun ka amen. Ka jaamiiwu ka amen, morgue no ɗon, ɗe men naadi mo ɗon. Ko wattinteeɗo si fanaa on juulaama hannde, si Alla jaɓi. Ko ɗoo ka amen ɗoo. Sangoya. Ɗoo ko quartier Sangoya mosquée. Waɗi ni duuɓi 4 miɗo wondi e makko. Ka leggal daande ɓe felli mo. Courant nga wuɗɗitiri hella ka nowru ga. Min ko mi kaawo makko. Baaben makko no wuuri, neene makko no wuuri. Kanko woni paykun sakkitoro on kun ka maɓɓe. Ko Labe Kubiya. Miɗen lanndii justice. Miɗen lanndii justice. Kono hiɗon anndi ka men ɗoo affaire justice. Donc, haray men yarlike paykun kun, ko woni men yarlanaaki waɗuɓe ɓen, parce que ko non wolorta. Mi woni Biro Mamma Tano Diallo. Awa, yarlaama. Ko ɓe humpiti lan, tawi ɓe fellii mo, ɓe wari. Tawi ɓe warii mo. Ɓe waranii lan. Mi yarlanike Alla, mi yarlanaaki ɓe. Ko ɓe noddi men hari ɓe ƴettii mo dow ton, ɓe addi, ɓe naɓi ka juulirde ka morgue. Mi yallowi fii Alla e Nelaaɗo. Alla yaafo mo, yaafoda mo e yaafaaɓe. Alla okkor mo aljanna firdawsi on. Min yallanii Alla, kono min yallanaaki felluɓe ɓe. Min muññanike Alla e julɓe Alla ɓe, kono min yallanaaki felluɓe ɓe. Haray ko ɗum ɗon. Paykun kun ko wonɗo janngude Qur'aana e lekkol. Mo hunjaade. Haray ko nii men anndiri fii makko on. Haray ko paykun huuwondiraakun feewuɗo. Haray ɓay o fellaama. Haray ko haa ɗon on tigi anndi. Min sattinike.